Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami buek itu ado balanjo sanak, kami alhamdulillah. Kami buek YouTube di Nagari Padang Kantong ah. Kami buek YouTube. Ada Nagari Tolang Mangua Potang. Kami barombongan balimo urang, Kak Pantunyes Channel. Pakai mobil bisuak. Nagari Tolang Mangua, Pang Bola. Pakai mobil kota-kota kami, Nagari Padang Luih. Bosnyo Abang Jodi, mobilnya tiga. Sanak yo. Mobilnya tiga. Oto YouTube semuanyo. Siko balanjo sanak. Nagari Pang Tongah. Manonton ambo masuak ka YouTube. Mudiak Pang Tongah. Pantun Ombak, saluang nyanyi Cik Da, saluang Minangkabau. Parik rantang pekaroke, karari mudiak Ampang Tangah, siang malam paruntuang. Samalam juo kami buek YouTube. Salam wahande nai kok barang tibo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak, kami sampai ko dulu, kami masuak ka YouTube Nagari Padang Luih, kek nontolang urang barang, kek Ampang Tongah. Ampang Tongah kami buek YouTube, alhamdulillah kami sampai. Kasih banyak basamo-samo tu ada Nagari Pang Tongah, sanak, kek pajak Pak Doris. Alhamdulillah kami elok duduak basamo. Badatang saya bos Nagari Padang Luih, ada kami buek YouTube dulu, siko dulu, SN. Itu sampo sampaikan, kasih banyak basamo-samo. Iko Pak Doris namonyo, Nagari Pang Tongah. Kami Pang Tongah. SN Pak Doris. Alhamdulillah kami buek SN. Satu, duo, tigo. Alhamdulillah kasih banyak. Kami sampai mudiak buek YouTube kini ko lu. Kami tanggal 22 mobil Nagari Simpang Kapuk. Simpang Kapuak samo Abang Jodi juo sanak. Alhamdulillah kasih banyak manonton. Alhamdulillah Rabbil Alamin, kek Nagari Tolang Mangua. Nagari Tolang Mangua, titik-titik, ada galeh murah-murah, ada rokok-rokok, pantun inyo itu, ada roti, ada gulo, ada tapuang sanak. Itu sampai ambo tadi, alhamdulillah kasih banyak basamo. Alhamdulillahirabbil alamin. Pasa Nanang urang rami bana sanak. Nagari Mudiak Pang Tongah, Nagari Tolang Mangua. Kami duduak situ gadai kalawak-kalawak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa YouTube Abang Jodi sanak.